Un aterrizaje de emergencia. Un Airbus A321 con 226 pasajeros y 7 tripulantes a bordo terminó el jueves en un campo sembrado de maíz en la región de Moscú, tras chocar con una bandada de pájaros. Según el Ministerio de Sanidad ruso, una veintena de personas resultaron heridas, pero casi todas fueron dadas de alta tras ser atendidas. El gobierno ruso felicitó a los pilotos, a los que calificó de héroes que han salvado vidas, y destacó el profesionalismo de la tripulación y sus actos coordinados. Los pilotos recibieron numerosos mensajes de agradecimiento en las redes sociales de parte de los pasajeros.